viewers all over the world, those of us that are under the influence of this telecast, wherever you are, whatever you are doing, give me your heart. Donnez-moi votre cœur. Give me your heart. Donnez-moi votre cœur. Is Lord, is Lord, amen. He has risen from the dead, He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. In disclosing Himself as the one, as the healer, the deliverer, the savior, He has exposed His nature. Il a exposé sa nature. Lord Jesus, Seigneur Jésus, I call your name. j'appelle ton nom. I speak your name. Prononce ton nom. Jesus. Oh, Jesus. Jésus, oh Jésus. Touch our body Touche notre corps. Toca nuestro for cuerpo. good health. La bonne santé. Para buena salud. Touch our body Touche notre corps. for good Bonne health. santé. Para buena salud. Touch our body Notre corps. for good Bonne health. santé. Para buena salud. Jesus. Oh, Jesus. Touch our life Jésus, touche for deliverance. pour la délivrance. Jesús, toca Touch nuestra vida. our life Touche notre vie. for La deliverance. délivrance. Para liberación. Jesus. Jésus, Jesús. Oh, Jesus. Jésus. Oh Señor Jesús. Touch our family Touche notre famille. Toca nuestra familia. for peace and unity. La paix et l'unité. Paz y unidad. Touch our family Touche notre famille. for peace and Pour la unity. paix et l'unité. Por paz y unidad. Jesus. Oh, Jesus. Touch our business Touche nos affaires. Toca nuestros negocios. for blessing, Pour la bénédiction. Para for bendición. breakthrough, La percée. for Progreso. breakthrough, La percée. for Progreso. breakthrough, La percée. for breakthrough, for breakthrough, for breakthrough, Percée. for Progreso. breakthrough. Percée. Progreso. Right now, begin to receive your healing. Recevez votre guérison. Be it your blood, Dans votre sang, be it your Sangre. kidney, vos reins, be Riñones. it your liver, votre foie, It's be it your bone, vos os, wherever in your system, soit dans votre système, wherever in your faculty, vos facultés. begin to receive your healing. Commencez à recevoir Healing, guérison. Sanidad. healing, Guérison. healing Sanidad. in the Guérison, name of sanidad. Jesus. Au nom de Jésus. En el nombre de Jesús. Healing in your blood, Guérison dans votre sang, Sanidad. in your fluid, vos fluides, in your Fluidos. kidney. des Begin reins. to receive your healing. I can see God's healing touching you, Par la guérison de Dieu, vous touchez. Puede ver su sanidad tocarle. touching your blood, Chez votre sang, Tocar su touching sangre. your kidney, chez vos reins, Sus riñones. Sus touching riñones. your vos liver. reins, votre foie. Riñones. I can see God's healing. Guérison de Dieu. I can see God's healing in the name of Au nom de Jesus. Jésus-Christ. En el nombre de Jesús. Power of deliverance. Puissance de délivrance. Poder They de liberación. follow me. Tombe sur moi. Sígueme. Power of deliverance. Puissance de délivrance. Poder de liberación. Receive your deliverance. Recevez votre délivrance. Receive your deliverance. Recevez votre Recibe tu délivrance. liberación. Your career Votre carrière. be delivered in the name of Soyez Jesus. délivrée au nom de Jésus. Sea liberada en el nombre de Jesús. Your family be delivered in the name of Famille soit Jesus. délivrée au nom de Jésus. Su familia sea liberada en el nombre de Jesús. Your business, Vos affaires, your finances finances, Finanzas. be delivered in the name of délivrée au nom Jesus. de Jésus. Sea liberada en el nombre de Jesús. Somebody touch me. Somebody touch me. Somebody touch my soul. Oh, when I was praying to my Father, somebody
must be Jesus. It must be Jesus. Jesus Christ touched my soul while I was praying to my Father. Jesus Christ touched my soul. I can hear breakthrough. Puedo escuchar progreso. J'entends percer. I can hear Je breakthrough. peux entendre la percée. Puedo escuchar progreso. Breakthrough. Percée. Progreso. Breakthrough. Percée. Progreso. Breakthrough. Percée. Progreso. Breakthrough. Progreso. Breakthrough. Progreso. Give thanks to him for giving you Et rest. grâce à Dieu de vous donner Dele le gracias a repos. Dios por darle descanso. Come unto me, all ye that labor. Donnez-vous tout ce qui est Come unto me, all ye that sick. chargé, Come malade, unto me, all ye that poor. ceux qui sont pauvres. Give thanks to him for giving you rest. Dele gracias a Dios por darle buen Give thanks descanso. to him. Give thanks to him. Dele Grâce à gracias a Dieu. Él. Thank. We give you thanks for all you have done. We are so blessed. Our souls have found rest. Oh Lord, we give you thanks. Give thanks to him. Give thanks to him. Give thanks to him. Give thanks to him for sending his word. Sauver. Por enviar su palabra. Rendez grâce à Dieu d'avoir envoyé sa parole pour nous guérir et nous délivrer. Dele gracias a Dios por enviar Give su thanks to palabra him. para sanarnos y liberarnos. In Jesus Christ's name we pray. Jésus-Christ, nous En avons el nombre de prié. Jesucristo.